Tudi tunusakidila mu tshikondo etshi tshinudi nupeta diba dia kusomba ku bisanji bienu bua kututeleja mu muyike munene udi utangila Diyi dia Nzambi. Ke bualu kayi tudi tunujingila tshikondo tshilenga ne tunulomba ditalala bua kutulonda ne nenu bamane kutulonda mu miaba yonso inudi nuikalangana, nudi ne tshikondo tshia kutukonka kabidi ku nkonko mishishilangana inudi nupeta mukatshi mua diyisha anyi mayisha mashishilangana, ne tuetu kabidi tudi pabuipi bua kunuandamuna ku nkonko yonso. Nanku kumpala kua tetu kubuela mu tshiena-bualu tshia dituku dia lelu, tudi basua tuanji kulomba Nzambi, bualu bua Nzambi ki muena bionso, Nzambi kudi kumpala kua bionso. Ke bualu kayi nitunusengelela bua kuangata tshikondo bua tetu kutendelela Nzambi. Tulombe. Tatu wetu ne Nzambi wetu, mufuki wa diulu ne buloba, mayi manene, bionso bidimu, Yehowa ndina dieba. Tudi tukusakidila bualu bua udi mutupeshe tshikondo tshimpe tshia tuetu kuabanyangana Diyi dia Nzambi ne bana bebe balume, bakaji, bakole ne bana bakese. Diambedi tudi tulomba nyuma webe ikale kudi bonso mu kuteleja ne mu kubala, kabikadi bifuma ku bukole buetu, kadi bikale bifuma ku bukole bua nyuma webe muimpe. Patuajikiji muyike mu ditalala ne diakalengele, ne nyuma weba kuakula ne bana beba mu mushindu udi yeya nkayenda mulongolola, ne kubaleja tshiudi wewa Nzambi musua bua benza bua kufika ku disungidibua, ne tutamba kutumbisha dina dieba bua malu onso adi atonda muoyo wa bukua muntu muinshi mua diba. Wewa Nzambi udi ne bukole bua kufila solution kudi muntu yonso udi utangila kudi ne ditabuja ne ditekemena. Nzambi wetu, wewe udi ne bukole buonso bua kufila dikuatshisha kudi muntu ne muntu bua butumbi bua dina diebe. Mu didipuekesha dietu kumpala kuebe, tudi batuishibue ne, udi mutumvuile. Edi ndikulomba ne dikusengelela dietu mu dina dia Muanebe Musungidi Yezu. Amene. Lelu tudi ne tshiena-bualu tshitudi basue kuabanyangana mu diba edi tshidi tshiakula patshi tshitangila bumuntu bua Mukalenge wetu Yezu Kilisto. Bumuntu bua Mukalenge wetu Yezu Kilisto. Bua kumanya ni Yezu Kilisto udi nganyi ne bua tshinyi tudi ne tshia bua kumuitabuja. Bua kumanya ni Kilisto Yezu Wakalua bua tshinyi? Ne bua tshinyi tudi mua kuangata ditekemena dietu dionso kuditeka mu muntu eu Yezu Kristo? Ke bualu kayi bidi bikengela kumanya bimpe Kristo udi muitabuje, kumanya ni udi nganyi. Ke bualu kayi tshiena-bualu tshia lelu tshidi tshitutokeshela bua kumanya Kristo Yezu mu bitupa biende bionso. Ke bualu kayi bua tuetu kufika ku diumvua tshiena-bualu etshi tshimpe tshitshiakula bua bumuntu bua Mukalenge Yezu Kristo, tudi tutshiyila mu bitupa binene bisatu. Tshitupa tshia kumpala tshidi tshiakula bua Yezu Kristo kumpala kua kudienzayi muntu. Tshitupa tshibidi, Yezu Kilisto mu bumuntu buenda, ne tshitupa tshisatu, Kilisto Yezu panyima pa bumuntu. Mu mushindu eu ne mu ditapulula edi, tudi tumanya Kilisto utudi bitabuja bu Mukalenga ne Musungidi wetu mu kabujima kende, mu luidi luenda lonso, bua kumanya ne diba didi mukanda wa Nzambi wakula pa tshitangila Yezu Kilisto, tudi tumanya ni apa udi badi bakula nunku mbua kuleja ni pavuyi kayi muanji kudienza muntu uvua nganyi. Padi mukanda wa Nzambi wakula, patudi tubala, tudi tumvua ni apa mu bumuntu buenda uvu mushindu kampanda, ni panyima paye mumana kumbuka mu bumuntu, ke bualu kayi katuakuikala ni confusion anyi tshibuejakaja pa Mukalenga Yezu Kilisto bu mudi bakuabu bela meji nansha. Bua tshinyi tudi tusungula bua kuakula tshiena-bualu etshi patshi tshitangila Mukalenga wetu Yezu Kilisto mu kabujima kende? Bualu bua musangu mushala. Diba ditudi bakula mushindu kayi wa kutapulula ekeleziya mulelela ne ekeleziya idi kayi milelela, bu mutuvua baleje ne, ekeleziya idi mbombu ne mbombu idi mitunyunguluka mu tshikondo tshietu. Kadi bilondeshela bungi bua yonso, tudi bamanye ne ku mesu kua Nzambi tudi ne ekeleziya anu ibidi, ekeleziya wa Nzambi ne ekeleziya wa Satana. Nunku ekeleziya wa Nzambi bivua bikengela tuakamona mushindu kayi utuvu mua kumutapulula mukatshi mua ekeleziya idi kayi ya Nzambi. Tetu kumona ne, ekeleziya wa Nzambi udi ne makunji manene abidi adi amutapulula ne ekeleziya ya tshianana. Tetu kuakula bua dikunji dia kumpala didi diakula bua ditabuja dia Mukalenge Yezu Kristo ne dikunji dibidi didi diakula bua mikenji ya Nzambi. Tetu kubala ku mukanda wa Buakabuluibua chapitre wa dikumi ne muinayi ku mvese wa dikumi ne muibidi meyi adi amba ne, Eku kudi kutantamana kua bansantu badi batumikila mikenji ya Nzambi ne badi ne ditabuja dia Yezu. Ke bualu kayi mu diba edi tudi basue kuakula lelu pa tshidi tshitangila anu Mukalenge wetu Yezu Kristo. Patudi tuakula Yezu Kristo mu bumuntu buende, ndi musue tubale mukanda wa Nzambi ku mukanda wa Lomo chapitre wa tshitema mvensa muitanu tumvue ne meyi aa adi atuambila tshinyi pa tshidi tshitangila Mukalenge wetu Yezu Kristo. Mu mukanda wa Lomo chapitre wa tshitema mvese muitanu adi meyi a mupostolo Paulo udi wamba ne, bankambua betu mbabu kudibu nkudi Kristo mufuma mu buntu buandi, udi biandi ku mutu kua bonso, Nzambi mene mutumbishibue tshiendelele. Amene. Apa mupostolo Paulo diba didiyi musue kuakula pa tshilumbu tshidi tshitangila Kristo Yezu mu dimueneka diende mu mubidi, udi uleja bua se, bu muvua mukanda wa Nzambi muakula bua se, neapatuka mu tshisamba tshia Yuda, nealedibua mu musoko wa Beteleheme, diba didiyi wakula kumpala kua bana babu, udi wamba ne, mu bulelela tudi bamanye ne Kristo Yezu mu mubidi emu udi mu mulongo wa mupatukila mu bankambua betu. Kadi mu bujadiki bua mupostolo Paulo udi wamba ne, kena muntu bu mudi bantu bonso tshianana to, udi muikala Nzambi. Mbua kuleja ne, Kilisto Yezu, nansha muakamuenekayi mu mubidi emu, muledibua bu muvua biambibua, kadi udi muikala Nzambi. Kumpala kua Kilisto Yezu kudienzayi muntu, uvua muikala Nzambi. Ke bualu kayi mu mukanda wa Lumu Luimpe ludi Yona mufunde mu chapitre wa dikumi ne muanda mutekete mvese muinayi too ne kudi mvese muitanu, tudi tubala bujadiki bua Kilisto Yezu nkayende ne tutu tusengelela ne, misangu yonso itudi tubala mukanda wa Nzambi, bidi bikengela nuikale bateya ntema bimpe bua kumvua ne tshidi bujadiki bua mu mukanda wa Nzambi buakula bua Yezu Kristo ntshinganyi. Ne bajadiki bonso badi bakula bua Yezu, nansha Yezu mene nkayende mu diakula diende, udi ne malu manene adi mujadika pa bumuntu buende. Nunku bidi bikengela patudi tubala tuikale tuteya ntema bikole bua kumanya ni tshitudi tubadila mvese eu mbua kujadika tshinganyi. Apa mu mukanda eu utudi bafuma ku diakula, lumu luimpe luakafundabu kudi Yona, chapitre wa dikumi ne muanda mutekete mvese muinayi too ne kudi mvese muitanu, adi meyi a Mukalenge Yezu Kristo nkayende. Udi wamba ne, Nakakutumbisha pa buloba, nakujikija mudimu uwakumpa. Tatu, katataka untumbisha diatshimue nebe ne butumbi butuakadi nabu nebe diambedi buloba kabuyipu. Mu mukanda wa Yona, Yezu Kristo udi wakula meyi adi akoka ngelelu wetu wa meji kule. Kristo mu bumuntu buenda udi wakula kudi Tatu wenda umulomba ne, tshionso tshiudi muntuma bua kuenza ndi mumane kutshienza. Ndi nkusengelela ne, katataka untumbisha diatshimue nebe, untumbisha diatshimue nebe ne butumbi. Butuakadi nabu neba diambedi, diulu ne buloba kabuyi buanji kabuyi kabiyi bianji kuikalaku. Mbua kuleja ne, kuikala kua Kristo Yezu mu mubidi emu katshiena mbangilu wa muoyo wa Yezu Kristo nansha. Kumpala kua Yezu kudienza muntu, uvua muikala Nzambi, uvua muikala Mufuki, uvua ne butumbi buonso bua bunzambi, uvua ne bukokeshi buonso bua bunzambi. Ke bualu kayi mu bujadiki buende nkayende udi ulomba butumbi buvuyi nabu popamue diambedi diulu ne buloba kabiyi bianji kuikalaku kumpala kua Tatu wende. Bua kumvua Yezu bimpe, bidi bikengela kumumvua mu bitupa bionso bidi bikengela kumumvua. Tetu bamumvua mu bitupa bionso bidi bikengela kumumvua, katuakuikala ne tshibuejakaji pa muntu eu Yezu Kristo udi Mukalenga ne Musungidi wetu nansha. Patudi tubala mu mukanda wa Petelo wa kumudilu, chapitre wa kumpala, mvese wa dikumi ne tshitema, Petelo wa kumudilu, chapitre wa kumpala, mvese wa dikumi ne tshitema, meyi adi amba ne, ni ku mvese wa 21, kadi nuakapikudibua ku mashi a mushinga mukole, bu a muana wa mukoko kayi ne tshilema ne kayi ne ditoba, ku mashi a Kristo mene, wakadianjila kumanyibua bulelela kumpala kua tshibangidilu tshia buloba, kadi wakamueneshibua ku nshikidilu kua bikondo bua bualu buenu. Ndi mbalulula, kadi nuakapikudibua ku mashi a mushinga mukole, bu a muana wa mukoko kayi ne tshilema ne kayi ne ditoba, ku mashi a Kristo mene, wakadianjila kumanyibua bulelela kumpala kua tshibangidilu tshia buloba, kadi wakamueneshibua ku nshikidilu kua bikondo bua bualu buenu. Padi Petelo ujadika bualu bua Mukalenge wetu Yesu Kristo, udi wamba ne, dimanyibua dia Kristo kadiena anu pamuenekeyi mu mubidi to. Kumpala kua buloba kabuyi buanji kuikalaku, yeye wakadianjila kumanyibua. Ke bualu kayi kumpala kua Yezu kudienza muntu, uvua Nzambi. Kumpala kua Yezu kumuenekayi bu muana muledibua bua kukola ne bua kutumikila ne bua kufika ku ditusungila, uvua muikala Nzambi. Ke bualu kayi bidi bikengela kumanya Yezu se kumpala kua kudienzayi muntu uvua nganyi. Mukanda wa Nzambi udi ne mvese mishilashilangane idi ijadika tshivua Yezu Kristo kumpala kua yeye kudienzayi muntu. Bidi bia muomumue kabidi patudi tubala mu mukanda wa Yone wa Lumu Luimpe chapitre wa kumpala mvese wa kumpala meyi adi matokeshibue. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, mu mukanda eu lumu luimpe luakafundabu kudi Yona chapitre umua mvese umua ku tshibangidilu diyi diakadiku, diyi diakadi ne Nzambi, diyi diakadi Nzambi. Verse muibidi, diodi diakadi ne Nzambi ku tshibangidilu. Apa mukanda udi mutokeshibue bua kuleja ne, kumpala kua Yezu Kristo kudienzayi muntu, uvua muikala Nzambi, uvua ubikidibua ne Ndi dia Nzambi, uvua mufuki wa bionso bitudi tumona. Ke bualu kayi mukanda wa Nzambi kawena ushiya Kristo Yezu mu lupepela kayi ujadikila bamuitabuji buanyi utudi bitabuja mena udi nganyi? Udi ne bukole bua kutusungila anyi? Eshi, kena ne bukole bua kutusungila. Udi mukumbane mu bitupa bionso bidi bikengela ne tshiuwidi tshionso tshidi tshikengela bua kufikisha muntu ku lupandu anyi? Ku bualu kayi Mu dikunji dimue dia mu makunji abidi adi enza Ekeleziya wa Nzambi, Kilisto Yezu. Ditabuja kudi Yezu Kilisto bu Mukalenga ne Musungidi didi dikunji dinene didi difikisha bantu ku lupandu. Yezu Kilisto uvua Nzambi kumpala kua kudienzayi muntu. Kilisto Yezu wakatunanga bua kulua kutukeba, bua kulua kutusungila bua kulua kutuleja tshitudi mua kuenza. Ke bualu kayi Yezu Kristo bu Nzambi wakasanka bua kulua kukeba muntu wakafukayi. mu tshimfuanyikiji tshiende bua kumufikisha ku lupandu, bua kumumbusha ku lufu, bua kumubueja mu muoyi. Kilisto Yezu udi ne kapasite konso ka yonso udi umutangile bua kumbuka ku bubi, kumbuka ku lufu, bua kuya ku malu makane, bua kufika ku lupandu. Kilisto Yezu udi ne bukole buonso bua kusungila eu yonso udi umuitabuja bu Mukalenge ne Musungidi wende. Patudi tubala mu mukanda wa Filipoi chapitre muibidi mvese muitanu too ne kudi mvese wa muanda mukulu, ndi musue tubale Filipoi chapitre muibidi mvese muitanu too ne kudi mvese wa muanda mukulu. Meyi adi amba ne, Nuikale ne meji aa munda muenu, akadi kabidi munda mua Kristo Yezu. Yeye wakadi muikale ne bunzambi mene, kadi kakabala bobumue buandi ne Nzambi bu tshintu tshia kulaminyina bikole. Kadi yeye wakadiumushila bimanyinu bia butumbi buandi pakangataye mubidi wa mupika, pakaluaye mu tshimfuanyikiji tshia muntu. Eu udi mubelu wa mushinga mukole, ne adi meyi manene a mushinga mukole adi Mukanda wa Nzambi utujadikila pa Mukalenge Yezu Kristo. Udi wamba ne, yeye uvua muikale ne bunzambi kumpala kua Kristo Yezu kuangata mubidi wa bumuntu, uvua muikale Nzambi. Kupitshila ku mukanda wa Filipo wa chapitre muibidi, badi bamba ne, bua kumuenekayi mu mubidi wa bumuntu, kakitabuja mua kumueneka ne bimanyinu bionso bia bunzambi ku mesu kuetu to, kadi wakadiumushila bimanyinu ebi bia bunzambi bua kuluatayi mubidi wa bumuntu, bua kumuenekayi kutudi, bua kumona mushindu wa kufika ku ditusungila mu mikiya mishilashilangana ivua Kristo Yezu ne tshia bua kukumbaja bua kufika ku dipetela muntu lupandu pikalayi udi ulonda lupondu elu bu mudi meyi a Kristo Yezu. Ke bualu kayi Yezu Kristo kumpala kua kudienzaye muntu uvua muikala Nzambi. Bilondeshela mvese mishilashilangane itudi tubala ku mukanda wa Nzambi, tudi tumona mu bule ne mu butshiama ne, Kilisto Yezu udi muikala Nzambi, bua kumuenekayi ku mesu kuetu bu muntu wakadiumushila bimanyinu bia bunzambi. Kudiumbushila kua bimanyinu bia bunzambi mbua kumona mushindu wa kuluata mubidi utudi mua kumutangila, kumumona ne kusemena ndabuipi bua kumuteleja bua kumanya tshitudi mua kuenza ntshinyi bua tetu kusungidibua. Ke bualu kayi kumpala kua Kristo Yezu kuikalayi muntu, Yezu Kristo uvua muikala Nzambi ne bunzambi buonso ne tshiwu tshionso tshia bunzambi tshivua tshikala munda mua Kristo Yezu. Ke bualu kayi paudi ubala mukanda wa Nzambi ku Dipungila Dikulukulu, kudi milayi kabukabu idi Nzambi muakula bua dimueneka dia Kristo Yezu bu Musungidi wa bantu bende. Munkatshi mua milayi emu idi ijadika kabidi tshivu Yezu Kristo muikala kumpala kua kumuenekayi mu mubidi. Patudi tubala ku Esaïe chapitre 9 verset 6, Esaïe chapitre 9 verset 6, meyi adi amba ne, Bualu bua bakutulelela muana, bakutuha muana mulume, bukokeshi nebuikala pa diapa diandi, nebamuidika dina ne, Mubakemeshi, Muena meji, Nzambi mukole, Tatu wa tshiendelele, Mukalenge wa ditalala. Mu mulayi eu munene, badi batujadikila ne, muana eu uvua ne tshia bua kuledibua udi muikala Nzambi mene. Mbua kuleja ne, Yezu Kristo kumpala kua kudienzaye muntu uvua muikala Nzambi. Ke bualu kayi tshitupa etshi tshia kumpala tshidi tshitokesha tshiena-bualu tshitudi munkatshi mua diyila, bualu bua tudi tuyila tshiena-bualu tshidi tshiakula pa bumuntu bua Mukalenge wetu Yezu Kristo. Bua tuetu kumvua bimpe tshiena-bualu etshi, tudi batshikosolola mu bitupa binene bisatu. Kumpala kua Yezu kudienzaye muntu, Yezu mu bumuntu buenda, ne panyima pa bumuntu bua Mukalenge Yezu Kristo. Nunku mvese yonso itudi babale nyoyi idi ituleja tshivua Kristo Yezu kumpala kua kudienzayi muntu. Mbua kumvuija ne, kumpala kua Yezu kudienzayi muntu, kumuenekayi bu muana mukese muledibue bua kumumona bu Musungidi wetu, uvua muikala Nzambi. Uvua Nzambi, uvua Nzambi mukole, uvua mufuki wa bionso bidi bimueka ne bidi kabiyi bimueka, ne tshiuwidi tshionso tshia bunzambi tshidi tshisanganyibua munda mua Kilisto Yezu. Tudi tubuela mu tshitupa tshibidi tshidi tshiakula bua Yezu mu bumuntu buenda. Tshidi tshienzeka ntshinyi bua Yezu kumuenekayi mu bumuntu? Tshidi tshienzeka ntshinyi bua Yezu kumuenekayi mu bumuntu? Patudi tupingana ku mukanda wa Filipoi chapitre muibidi utudi babale ku mvese muitanu ne tubala too ne kudi mvese wa muanda mutekete, ndi nulomba ntema diba ditudi tubala meyi ku mukanda wa Nzambi. Nuikale ne meji a munda muenu akadi kabidi munda mua Kristo Yezu. Yeye wakadi muikale ne bunzambi mene, kadi kakabala buobumue buandi ne Nzambi bu tshintu tshia kulaminyina bikole, kadi yeye wakadiumushila bimanyinu bia butumbi buandi pakangatayi mubidi wa mupika, pakaluaye mu tshimfuanyikiji tshia muntu. Bua Yezu kumuenekayi mu bumuntu, Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, wakadiumushila bimanyinu bia bunzambi, wakangata mubidi wa mupika bua kumuenekayi mu tshimfuanyikiji tshia muntu. Mbuena kuamba ne, Yezu Kristo didi dipa dia Nzambi didi Nzambi mupesha bantu bua kufikabu ku lupandu. Kristo Yezu udi bulongolodi budi Nzambi mulongolole bua bualu buetu. Ke bualu kayi wakamuenzela mubidi mufuanangana netu bua amueneka kutudi, tumutangile ne mesu etu abidi, tumulenga ne bianza, bua tuikale ne tshikondo tshia kusemena nende buipi bua kumuteleja mudiye wakula ne mudi wamba, bua tetu kumanya tshitudi mua kuenza ntshinyi bua tetu kusungidibua. Bualu bua bu Kristo Yezu yeye mulua mu bunzambi buende, Tetu bikale mu ngikadilu wa malu mabi, kakuena muntu mubi uvua mua kukumbana kuimana kumpala kua Nzambi to. Ke bualu kayi Nzambi wakenza bimpe bua kumbusha bimanyinu bionso bia bunzambi bua kuluatshika Kristo mubidi wa bumuntu bua kumuenekayi kutudi bu umue wa bakuatshi ba mudimu bua lupandu lua bukua-bantu. Meyi aa Tudi basue tubala ku mukanda wa Hebreu chapitre Ebelu chapitre wa dikumi mvense muitanu. Ebelu chapitre wa dikumi mvense muitanu udi wamba ne, nunku paluayi pa buloba, Kilisto udi wamba ne, kuakasua nyama mishipa ne bintu bifila, kadi wakandongoluela mubidi. Mbua kuleja ne, bua Kilisto kumuenekayi pa buloba, Nzambi wakamulongoluela mubidi utudi tumona nawu Yezu Kilisto mu bumuntu buenda. Udi mumulongoluela. Ke bualu kayi mu kuledibua kua Kilisto mu bulelela, udi muledibua mu mushindu wa tshishima. Tudi bamanye ne, bua muntu wa mashi ne mayi kumuenekayi, bidi bikengela nsangilu wa bantu babidi, tatu ne mamu. Kadi Kilisto Yezu udi mumueneka mu mushindu wa tshishima bua kuleja ne, mukaji utshivua kamama wakimita difu, wakalela muana mulume. Mbualu budi butapulula Kilisto ne bukua bantu bonso badi baledibua muinshi mua diba. Mbua kuleja ne, mubidi wa Kilisto udi dipa dia Nzambi didiyi mupeshe bukua bantu bua Kristo kumuenekayi ne bua kudilejayi ne bua tetu kumumanya bu mutudi tumutangila. Ke bualu kayi mu mukanda wa Yone chapitre wa kumpala mvensa wa dikumi ne muinayi udi wamba ne, Diyi edi divua dikala ku tshibangidilu, divua dikala ne Nzambi, diakakudimuka muntu, diakamueneka munkatshi muetu, tuakamona butumbi buandi buakadi bu bua muana umuepele mulela kudi Tatu wende. Mbuena kuamba ne, Kristo Yezu wakaluata mubidi wa bumuntu bua kumueneka kutudi ne bua kujikija mishinga yonso ne ivua ikengela bua kufikisha muntu ku luhandu. Ku bualu kayi? Patudi tubala mu mukanda wa Mika chapitre muitanu mvese muibidi, muprofete udi upingaja ntema yetu muaba mule bua kuleja ne, nansha mudi Kristo muangata mubidi wa bumuntu mumueneka kutudi, diledibua diende ki mbangilu wa muoyi wa Kristo to. Apa ndi musue tunyemene ku mukanda wa Mika, Mika chapitre muitanu mvese muibidi. Mika chapitre muitanu ku mvese muibidi, meyi adi amba ne, Kadi wewe Beteleheme Efelate, udi mukese munkatshi mua biota bia Yuda, mukuabu nalupuka munda muebe bua bualu buanyi, bua kuikala mukokeshi wa bena Izalele. Tshibangidilu tshiandi tshidi tshia kale kale, tshia ku ntuadijilu mene. Mbuena kuamba ne, nansha mudi Kristo mumueneka mu bumuntu, muangata mubidi wa muntu, kuledibua bu muana mukese, Mika udi wamba ne, ki mbangilu wa muoyo wenda to. Tshibangidilu tshienda tshidi tshia kale kale, mbua kuleja ne, Yezu Kristo udi Nzambi. Kadi bua kutusungila, wakitabuja bua kudiumushila bimanyinu bia bunzambi. Wakadiluatshisha ne mubidi wa bumuntu. Ebelu chapitre 10 verset 5 udi mutuambila ne, Nzambi wakamulongoluela mubidi bua Kristo Yezu kumuenekayi bu muntu kumpala kua bifukibua bienda bua kumona mua kutusungila. Yezu Kristo udi muledibua, udi mutumikila, udi mudifila anu bua bualu buebe, anu bua bualu buanyi. Bidi bikengela kumumanya mu bitupa bionso bua kubenga kuikala ne tshibuejakaji mu kumvua kua ne kumanya kua Mukalenga Yezu Kilisto. Kudi ntatu ya bungi idi bantu bumvua bibi pa muntu eu Yezu Kilisto. Mu bumuntu buenda, Yezu udi mubikidibua mu mishindu mishilashilangane. Udi mubikidibua bu mudi Muana wa Nzambi. Patudi tubala mu mukanda wa Ebre chapitre wa kumpala mvese muinayi ne mvese muitanu, bua tshinyi Yezu Kilisto udi ubikidibua bu Muana? Ebelu chapitre wa kumpala mvese muinayi ne kudi mvese muitanu. Bua malu au wonso, Yezu wakalua mutambi wa banjelo buimpe, bualu bua wakapiana dina didi ditamba mena abo kutumba. Bualu bua Nzambi wakambila mukuabo kai wa banjelo bandi ne, Wewe udi muana wanyi, lelu eu nakukulela, ne kabidi nengikale tatu kudiye, ne yeye neikale muana kundi. Mu mubidi wa bumuntu, Yezu udi ubikidibua bu muana. Tshibikidilu etshi, Muana wa Nzambi, ne Nzambi bu Tatu, tshidi diumvuangana mu bunzambi. Tshidi diumvuangana buanyi meme nengikale tatu kuudi, ne wewe newikale muana kundi. Mbua kuleja ne, diba didi Yezu wangata dipangadika bua se, muntu utuafuka, bikalayi udi upona, udi ukuluka mu bubi, pamutu wa kujimija muntu, meme ndi musue kudifila bua kumusungila. Diba didi dipangadika edi diangatshibua mu bunzambi, nyusungila muntu mushindu kayi? Yezu Kristo udi witabuja bua kuamba ne, Meme ninye munkatshi mua muntu, munkatshi mua bukua bantu, ninsomba nabu, nindia nabu, ninua nabu, pashishe nintumikila disua diebe, ne pangaditshimuna, meme ninsumbila Nzambi bonso ba ha buloba badi basue kupeta lupandu bua batangile Kristo bikale ne muoyo. Mu tshikondo atshi ki diba didi dipetangana mu bunzambi dia tshibikidilu Tatu ne Muana. Kadi patudi babala kumpala kua Yezu kudienza muntu, kakuvua bualu bua Tatu ne Muana to. Kadi diba didi Yezu witabuja bua kudifila bu mulambu bua kupikula muntu udi mupona mu bubi, udi mumbuka mu diumvuangana ne Nzambi, ndiba didi tshibikidilu etshi tshia Muana wa Nzambi tshikumbanyina Yezu Kilisto mu bumuntu buende. Ku bualu kayi mu Mukanda wa Nzambi mudi bibikidilu bishishilangana bidibu babikila nabi Yezu Kilisto. Badi mua kumubikila ne, udi muanabute wa bifukibua bionso. Imue misangu udi mua kusangana bantu muomu ne muomu ba bimanyina anu pa tshibikidilu atshi bua kujadikila bantu ne, Yezu udi tshifukibua. Kadi tudi tunuambila ne, Yezu kena tshifukibua to. Yezu udi Mufuki. Kadi badi babikila Yezu mu mena mashilashilangana mu mubidi wa bumuntu bualu bua wakitabuja bua kudipuekesha bua kuangata mubidi wa bupika bua kumueneka kutudi anu bua kulua kukeba tshivua tshijimina muntu uvua mupona mu malu mabi. Yezu Kristo mbumuntu buenda nyeya udi mutshimuna muena lukuna eu wakatatshisha nkambua wetu Adama mu Jardin d'Eden. Kadi Adama muibidi, Yezu Kristo, wakamutshimuna. Kakitabuja mua kupona ku diteyibua nansha dimue dia muena lukuna wa Nzambi ne muena lukuna wetu kabidi udi mutubueja mu lutatu lushilashilangana bua kupandulula malanda avua pakatshi pa muntu ne Nzambi. Kilisto Yezu udi mumueneke mu mubidi eu bua bualu bueba, bua bualu buanyi, bua kutuleja tshitudi mua kuenza bua tetu kusungidibua. Ke bualu kayi, bua kufika ku muoyo wa tshiendelele, bua kufika ku disungidibua, bidi bikengela Ekeleziya wa Nzambi ajadika Yezu Kilisto bu mudiyi, aleja ne Kilisto Yezu udi utuadila bantu bonso lupandu ne bifukibua bionso bidi bitekemena disungidibua anu mu muntu umue Yezu Kilisto. Ke bualu kayi ditabuja dia Yezu didi tshintu tshia mushinga mukole. Kabiena bikengela kusangisha ditabuja dia Yezu ne bumuntu bua muntu kana yonso udi mua kudipingaja ha muaba wa Yezu. Yezu Kilisto udi mukumbana bua kutuadila bifukibua bionso lupandu, udi mukumbana bua kutusungila, bualu bua udi Nzambi, ne pakaluaye mu mubidi wa bumuntu wakatumikila, ne mukanda wa Nzambi udi wamba ne, wakitabuja mua kutumikila too ne ku lufu, ku lufu mene lua bundu, ku lufu elu lua mutshi mutshiamakane, anu bua bualu buebe, anu bua bualu buanyi. Yezu Kilisto wakaledibua, wakangata mubidi wa bumuntu anu bua bualu buebe, anu bua bualu buetu, bua tuetu tumutangile, tumuitabuje ne tuikale ne muoyi wa tshiendelele mu Mukalenge Yezu Kilisto. Ke bualu kayi Yezu Kilisto panyima pa yeye mumane kumbuka mu bumuntu, mukanda wa Nzambi kawena ushala kamama kayi wakula to. Mukanda wa Nzambi udi mutuleja kumpala kua Yezu kudienzaye muntu uvua nganyi? Tuamonyi ne uvua Nzambi mufuki. Yezu Kristo wakadienza muntu bua kufika ku ditusungila, bua kusemena pabuipi netu, bua kutuleja tudi mua kuenza bua kusungidibua, bua patuikala bidikiji benda mu mubidi eu, patuamulamata, patuamutumikila, patuamuteleja, pamuenekaye tshiakabidi, nituikale ne diakalenga dia kubuela mu muoyo wa tshiendelele utudi tukeba, kadi tuukebela munda mua Kristo Yezu. Ke bualu kayi bidi bikengela kubenga bantu bonso badi balua mu dina dia Yezu bua kudijadika ne bobu badi ba Yezu. Bidi bikengela kuikala ne budimu bua kubenga kusangisha ditabuja dietu ku diumbusha kudi Yezu Kristo, kadi kutangila bantu ba tshifuaka badi badimanyika kumpala kuetu bu bakristo, kadi badi kabayi ne bukole bua kutusungila. Bualu bua udi ne bukole bua kusungila udi anu Nzambi nkayende mu muntu eu Yezu Kristo. Yezu Kristo udi mulambu bua bualu buetu. Kristo Yezu udi mulambu bua bualu buebe. Kristo Yezu udi musungidi wetu. Patudi tubala bua kumanya ne mukanda wa Nzambi udi wakula tshinyi pa panyima pa Yezu mumane kumbuka mu bumuntu, tudi tubala ne mukanda wa Filipoi chapitre muibidi mvensa wa tshitema too ne kudi mvensa wa dikumi ne umue. Mu mukanda wa Filipoi mvensa muibidi chapitre muibidi mvensa wa tshitema too ne kudi mvensa wa dikumi ne umue, meyi adi amba nunku ne bua bualu ebu. Nzambi wakamubandisha kulu kule, wakamupa dina didi pa mutu pa dina dionso, ne bua dina dia Yezu binu bionso bitua panshi, ne mbia bintu bia mu diulu, ne mbintu bia pa buloba, ne mbintu bia muinshi mua buloba, ne bua ndimi yonso yamba patoka ne, Yezu Kristo udi Mukalenge too ne ku butumbi bua Nzambi. Badi bamba ne, panyima pa Kristo mumane kudienza muntu, Nzambi wakamubandisha kulu kule pa mutu pa bionso. Patudi tuakula apa, kudi bantu ba bungi badi bela meji ne, Tshiambilu etshi tshia kubika kua Yezu ku lufu tshidi malu makuatakaja kudi bayidi bende. Kadi mukanda wa Nzambi udi wamba ne, panyima pa Yezu mumane kudifila ku mutshi mutshiamakane, mumane kushipibua, mumane kujikibua, panyima pa matuku asatu Kristo Yezu wakabika. Yeye mumane kubika, wakamuenekamueneka kudi bantu mu bikondo bishishilangane, ne panyima wakabandishibua mu diulu, wakaya pa mutu pa mulu wonso bua kumuenekaye mpindieu kumpala kua Nzambi bu muakuidi wetu. Ke bualu kayi mu tshikondo etshi Kristo Yezu udi kumpala kua nkuasa wa butumbi wa Nzambi bu muakuidi ne musungidi webe. Udi muindile ntshikondo kayi tshiudi wela nyima kudi Diabolo, utangila Kristo bua ajikule dina diebe kumpala kua nkuasa wa butumbi wa Nzambi, kumpala kua Nzambi ne kumpala kua banjelo ba tshijila, bua disungidibua diebe ne dijadikibua diebe mu nzubu wa ndumbuluilu wa mu diulu, bua se udi muela muena lukuna diabulu nyima mutangila kudi Kristo, mubala mashi a tshihungidi akamata panshi bua adi makumbana bua kukutsukula, bua kukutokesha ne bua kukuteka mu diumvuangana ne Nzambi. Yezu Kristo katataka udi ku nkosa wa butumbi bu Mukalenge ne Muakuidi webe. Udi windila tshinyi bua kutangila Kristo? Udi windila tshinyi bua kujikula ditabuja diebe ku mesu kua Nzambi ne ku mesu kua bantu bua kuamba ne, Ndi ngitabuja Kristo Yezu bu Mukalenge ne Musungidi wa muoyo wanyi nkayanyi? Ke bualu kayi Yezu Kristo udi mukumbane bua kusungila ba pa buloba. Ba pa buloba ng'wewe mene udi Kristo mulue kukeba, udi Kristo mulue bua kufuila. Kutangidi udi ku dia balume diebe anyi udi ku dia bakaji diebe, kadi diteka ne luendu luonso ludi Kristo muenze bua kumbuka mu bunzambi bua kuluata mubidi wa bumuntu, bua kutumikila, bua kuyisha ne bua kuitabuja, bua kudifila bu mulambu ku mutshi mutshiamakane. Bala ne mudimu eu wonso udi bua bualu buebe. Udi windila tshinyi bua kutangila Kristo bu Mukalenge ne Musungidi webe? Ke bualu kayi mu tshikondo tshia ku nshikidilu, bantu ba Nzambi badi batatshishibua bikole kudi bantu bakuabu badi basue kudipingaja pa muaba wa Kristo. Badi mua kuikala baprofete babu, badi mua kuikala bampasata, badi mua kuikala bantu bashishilangana badi basua kudipingaja pa muaba wa Kristo Yezu. Kadi mu tshikondo etshi udi umvua lumu luimpe ludi lukuambila ne, lupandu kaluena mu muntu mukuabu to, lupandu ludi anu mu Mukalenge Yezu Kristo. Yeye ki muena mashi ne mayi biakamata panshi bua bualu buebe. Kristo Yezu udi muimane mukuindile, udi ukusengelela, udi ukubikila bua se, paudi musue lupandu, tangila Kristo bu Mukalenge wa muoyo webe nkayebe bua wewa upeta diakalengele. Patudi tubala ku mukanda wa Bienzedi chapitre muinayi mvense wa dikumi ne muibidi, meyi adi atuambila tshinyi? Patudi tubala ku mukanda eu, badi bamba ne, Bienzedi chapitre muinayi mvense wa dikumi ne muibidi, Mu munga muntu yonso kamuena lupandu, bualu bua kakuena dinga dina muinshi mua diulu dipa bantu didi dimanya mua kutusungila. Mu munga muntu yonso kamuena lupandu, bualu bua kakuena dinga dina muinshi mua diulu dipa bantu didi dimanya mua kutusungila. Mbua kuleja ne, lupandu ludi anu mu muntu umue, Yezu Kristo. Bua muinshi mua diba, muntu mudi ne bukole bua kutusungila udi anu Mukalenge Yezu Kristo, bualu bua bunzambi buonso budi munda muende. Nyeye wakitabuja bua kudifila bu muntu. Wakamueneka mu mubidi wa bumuntu, wakatumikila, wakayisha, wakaleja mushindu wonso udi muntu mua kuenda kumpala kua Nzambi, ne bifukibua bionso bidi bitekemena diakalengele anu kupitshile ku muntu eu Yezu Kilisto. Nyeye wakumushibua ha buloba, udi mutekibue mu diulu, udi ku nkuasa wa butumbi wa Nzambi bu muakuidi webe ne wanyi. Udi muindile ne nganyi udi utangila kudi Kilisto bua kupeta diakalengele, dilengejibua ku malu mabi ne ditabujibua bua kukumbana mua kubuela mu bukalenga bua Nzambi. Bua numanye bua se Mu munga muntu kamuena lupandu, lupandu ludi anu mu muntu umu, Yezu Kilisto. Ki bualu kayi dikunji dimue dia mu makunji abidi didi dienza ne ekeleziya mulelela. Bidi bikengela ekeleziya wa Nzambi ajadika Kilisto bu mudiyi mu bitupa bienda bionso bua kumbusha makokanganyi ne mishindu idi bantu bumvua Kilisto mu mishindu idi kayiyi mikumbane. Kadi ekeleziya wa Nzambi udi uyisha Yezu Kilisto mu bula ne mu butshiama bua kujadikila bantu ne, lupandu ludi lukumbana mu Kilisto Yezu kudi eu yonso udi umuitabuja, wa tshisamba tshionso, wa muaku wonso, wa dikoba dionso, wa ditunga dionso. Yezu Kilisto udi nkayende bua kusungila muntu, bua kumbusha muntu mu muaba wa kanyinganyinga, mu muaba wa lufu, mu muaba wa mulawu, ne bua kuteka muntu mu muaba wa diakalengela udi Nzambi mutulongoluela bua tetu kushala kashidi ne kashidi kakuyi bubi, kakuyi lufu, kakuyi masama, kakuyi tunyinganyinga. Lupandu bu nunku ludi lutupebua mu Kilisto Yezu, udi dipa dia Nzambi, udi dipa dia luse bua bualu buebe ne bua bualu buanyi. Ku bualu kayi tudi tuimanyina apa? Tuanusengeledi bua se, muntu yonso udi kayi mumvue bimpe, udi ne lukonko, udi ne bualu bua kuela ne udi ne bualu bua kupeta diandamuna, bua se muntu yonso ikale mutokeshibua mu mu ditabuja dienda, amanye ne tshindi ngitabuja ntshinyi, ndi mfuma penyi, ndi nya penyi, ne ikale ndituishibua ne dituku dikuabu pamueneka Kristo tshiakabidi bua kulua kuangata aba bonso badi bamuitabuja, badi badilongolola, badi badilengeja ne Nzambi, ne yeye kabidi ikale ne diakalenga dia kubuela mu muoyi wa tshiendelele. Edi ndisengelela dietu. Meyi aa amanye mua kunukankamika, amanye mua kunukolesha, amanye mua kunuimanyika mu njila wa Nzambi bua kuenda kumpala kua Nzambi ne mutshima mutoke. Mu dina dia Mukalenge ne Musungidi Yezu, amen. Nyi tulomba Nzambi bu mutuvua babanga ne Nzambi, tudi tujija kabidi mu kutendelela. Tuasakidila Tatu wetu ne Nzambi wetu, tuasakidila Mukalenge wa diulu ne buloba, bualu bua wakuitabuja bua kuikala netu mu diba edi bua kutuambuluisha mu kubala kua mifundu yeba ne kuambuluisha bana beba badi bikala badilongolola bua kukuteleja. Witabuja bua nyuma webe alenga mutshima wa umue ne umue mu ditutuisha buonso buetu ku bulelela budi mua kutusungila, ne buonso buetu patuajandula bulelela ne kubutumikila, ne palua Kilisto bu Mukelenge ne Musungidi wetu, tetu kusungidibua ne tutamba kukuimbila Aleluya. Tuasakidila bualu bua udi mutumvuile, wakubanga netu, ne katataka udi mujikija netu. Edi ndikulomba dietu mu dina dia Mukelenge Musungidi Yezu. Amen.